Bonsoir tout le monde. Soyez la bienvenue ce soir dans cette réunion de l'enseignement. Et dans le nom de Jésus-Christ, e ki nou kapav donn kelke segond pou lezot ankor kapav zwenn a nou. Amen. Un coucou spécial à toutes les personnes, à tous les membres de l'église. Et pour l'instant, kouma nou finn dir zot, nou pe fer direkteman a la mezon. Ena bann rezon prinsipal, e li bon ki mo souligne li, se plito par rapor a la sekirite de legliz. Amen. E nou kone ke kelkepar ena bann vag de grip, ena bann vag de bann fleo. E azordi, nou pran laprekosion, se enn bann rezon ke pandan enn semenn ou de semenn, nou pe res a la mezon pou nou fer live. E osi ki nou kapav amenn lasekirite dan tou le manm de legliz. Amen. E enn koukou spesial osi a tou bann nouvo, bann nouvel, seki pe konekte avek nou, seki fek vinn zwenn avek nou. Et soyez la bienvenue. Et nous sommes Seal Church ki trouv a Glen Park. E kan le moman ke legliz pou revinn normal, mo donn zot enn invitasion pou kapav vinn zwenn avek nou, pou nou kapav osi pas bann moman dan lalouanz, ladorasion, e osi dan laparol, e osi vinn enn manm de legliz ki sa kapav enn benediksion pou sakenn dantre zot. Amen. Vwala, e nou la, koukou spesial, zot ki fek vinn zwenn avek nou pou azordi, pou not réunion de l'enseignement. Nou pas direkteman à notre enseignement d'aujourd'hui, mais on va rendre grâce à Dieu, tout le monde ensemble. Amen. Zot a la mezon, nou zwenn nou des mains les uns des autres et on va faire le respect, on va prier ensemble aujourd'hui et dans un seul accord. Labib dir nou kan de lor later, li akord pou enn kiksoz spesifik, Dieu pou donn nou li. Amen. Et on va prier tout le monde ensemble à la maison pour cette réunion de l'enseignement et puis on va commencer. Amen. Nou fer li ansam ce soir. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur, mo priye, mo demann de la grâce, de l'amour, de la paix, Seigneur Dieu, ta bonté, ta fidélité, de to parol to finn dir, Seigneur Dieu, Papa, quand deux ou trois li rasanble en ton nom, to la, to omilie de nou. E azordi, mo krwar, Seigneur Dieu, ki to omilie de nou. Mo krwar ke tu es un Dieu, Seigneur Dieu, Papa, ki prepar nou leker. Saint-Esprit, mo akeyir twa au milieu de notre vie, Saint-Esprit. Sois la bienvenue dans notre vie, dans notre cœur, dans notre pensée. Aide-nous, dirige-nous, Saint-Esprit de Dieu. Et aujourd'hui, que cette réunion de l'enseignement li kapav enn benediksion pou chacun d'entre nous. Au nom de Jésus-Christ, mo dir twa mersi, Père. Merci, Saint-Esprit de Dieu. E nou tou nou dir, Amen, amen, amen. Dieu bénit chacun d'entre zot. Et aujourd'hui, et à la fin, nou va fer des annonces e zot res konekte e branse. E azordi, nou ti koumans enn letid sur le livre de Corinthiens. Me pandan lasemenn, Dieu finn depoz enn kiksoz dan mo leker. E nou apel sa nou pou alter, seki nou pou sinpleman nek devie nou lor enn size ki vreman inportan. E le size ki nou pou parle azordi, enn ti moman, mo met le titre à notre message. Se enn size ki, par rapor, e li vreman inportan. Tou seki mem dir seki nou pou aprann azordi, li inportan. Amen. Se enn size ki kapav sanz nou lavi e osi se enn size ki kapav ed nou pou nou kapav ena enn sanzman de degre. 180 degre, sa pou ed nou pou nou kapav koste avek Dieu ankor. Mo pou dir zot enn ti moman lor ki on va partaze azordi. E se enn size ke mwa, mo trouv li vreman inportan ke tou bann kretien, pa zis a legliz kot nou, me tou bann kretien bizin antann de set parol, pou sa kapav ed zot, pou zot kapav koste pli pre avek Dieu, e osi pou zot kapav ena enn konesans. Kot la, Dieu, se enn Dieu ki ed nou pou nou kapav dekouver li. Amen. Boukou dantre nou, nou pa'nn finn fer enn dekouvert de Dieu, nou pa'nn finn koste avek Bondie, parski Dieu, nou panse ke Dieu, li enn kikenn ki li lao, wi, li dan lesiel, li dan son tronn, me selman Dieu osi, li enn Dieu damour, ki li anvi enn relasion avek so bann zanfan lor later. Amen. E osi, se enn kiksoz ki, kan nou pou met li an pratik azordi, le size, li pou ed nou pou nou kapav fer nou lamars avek Bondie vinn pli solid, e ke kelkepar, nou pou kapav kelkepar vinn et pli pre avek Dieu. Amen. Et quel est le sujet aujourd'hui qu'on va parler ? On va lire une verset de la parole de Dieu. On va rendre grâce et puis on va rentrer dans la parole de Dieu. Aujourd'hui, on va parler comment entendre de la part de Dieu. How to hear from God. Kouma mo kapav tande kan Bondie koze. Se enn kiksoz ki vreman inportan. Boukou dantre nou, nou kapav lontan kretien, me zame nou finn et ansegne. Me azordi, nou pa pe dir ki, kelkepar, se enn kiksoz nouvo. Non, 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 me se enn kiksoz ki pou ed zot. Si enn kikenn, li deza ena set konesans ki li kapav anplifie li plis ankor. Si enn personn pa kone, se letan mintnan pou met an pratik. Se enn dan bann rezon ki nou finn dir ke sa pou ed nou, pou nou tourn nou lavi e nou koumans viv enn lavi reel avek Die. Tous tomem alamezon dir, Dieu est réel. Amen. Et aujourd'hui, le thème de notre message, c'est entendre de Dieu. Amen. Kouma nou kapav tande kan Die parle e tousala nou pou elabore. Me avan toute chose, nou pou baz tou seki nou ena pou dir dan laparol de Die. Ansam avek mwa, nou ouver nou Labib dan liv de Jean, chapitre 10 et le verset 3. Amen. Le livre de Jean, chapitre 10, le verset 3. Et aujourd'hui, nou pou rant, zis apre sela, nou pou parl de lobzektif de se mesaz, a la fin de sa mesaz la, ki zot pou kone. E mo anvi azordi, silvouple, pa les la distraksion otour de zot, parski mo vreman krwar ki lediab, li pou fer tou, parski di moman to pou koumans konn tann de la par de Die, sa pou ed twa pou to kapav al plis de lavan. Amen. Nou kapav kretien e kelkepar nou kapav fek konn Bondie, me le mesaz li anglob tout le personn ki finn konn Bondie, ki kapav posibleman e lontan ou konverti, me sa mesaz la, mo priye ke li kapav fer dibien a ou lavi. Amen. Le livre de Jean, chapitre 10, le verset 3. Nou get enn kou ki li dir. Le portier lui ouvre et les brebis entendent sa voix. Nou tou dir, brebis entendent sa voix. Il appelle par leur nom les brebis qui lui appartiennent et les mène dehors. Lorsqu'il a fait sortir toutes celles qui lui appartiennent, il marche devant elles et les brebis le suivent parce qu'elles connaissent sa voix. Elles ne suivront point un étranger, mais elles fuiront loin de lui parce qu'elles ne connaissent pas les voix des étrangers. Amen. Nou dir Die mersi se swar pou laparol ki nou pou tande. Amen. On va dire Dieu merci. Saint-Esprit de Dieu, Papa, mo vinn ver twa dan le nom de Jésus-Christ. Seigneur, mo priye twa pou laparol de Die ki nou pou tande, ke set parol, li laverite, li kapav tous lavi, transform lavi, diriz lapanse de chacun d'entre nous, Papa. Azordi, mo priye twa ke set parol, li kapav labonn semans sur la bonne terre, e ki lepep de Die ki pe tann sa, zot kapav met set parol an pratik, ki li kapav enn benediksion a tou le kretien, ki ke se swa a Lil Moris e a lexteryer, Papa. Mo priye, Seigneur Dieu, ke set parol, li kapav like fire, and the people that listen be like could it consume, Lord. Met to parol dan mo labous, e mo priye twa ki li pou enn benediksion, labonn semans sur la bonne terre. I pray, Father, in the name of Jesus Christ, ke azordi ton pep, Seigneur, de zot lavi pa pou parey, e ki zot lavi pou transforme. Dans le nom de Jésus-Christ, e nou tou nou dir, Amen, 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 amen. Gloire à Dieu. Se ke azordi, lobzektif de sa mesaz la azordi, se ke eski nou ena labilite pou kapav tann de Die ki kre liniver? Amen. Eski Die anvi kominik avek nou? Eski nou bizin ena enn kiksoz bazik pou nou kapav batir lor seki nou kapav tann a Die? Amen. Eski Die reelman parle? E si li reelman parle, kouma nou Bondie kapav parle? Amen. E kouma nou kapav entendre de Dieu? E nou pou kapav osi partaz bann sinp ti teknik pandan ki nou finn evolie dan lavi de notre ministère, ki nou kapav grandi avek Die. De trwa ti pwin ke Lesintespri ki nou kapav ansegn nou, ki nou kapav donn zot li, e li pou enn size de benediksion. Amen. Me avan ki nou al de lavan, on va commencer ce soir. Lasoz ki mo pe mete, nou pou koumans met bann ti baz pou nou kapav ale. E mo demann zot, met, silvouple, si zot ena enn plim ek enn papie, pran li, sa pou ed zot boukou. Pa pas akote de sa, parski sa li kapav, e le mo exak, mo pa kone si mo pou servi le mo exak, sa kapav revolisionn ou lavi, kan ou kone, ou koumans tande kan Bondie koze, e kelkepar, sa pou ed ou pran bann bon desizion, kone, resevwar, e sa kapav sanz ou lavi kaziman e totalman apartir dozordi. Amen. E nou kapav finn gagn boukou latak avan ki nou kapav partaz sa parol la. Me nou kone kot la, di moman set parol pou et relase dan zot lavi, li pou fer boukou, boukou dibien. E mo kont boukou sur Lesintespri pou kapav ed nou. Amen. On commence. Amen. E seki nou pe anvi azordi partaze, la première chose, dans le livre de Genèse, chapitre 3, verset 10. Mo extrememan kontan, seki konn mwa, zot toultan kone ki, e mo kontan le liv de Genèse, parski se le komansman, nou trouv boukou de sekre dan le liv de Genèse. La première Genèse, le Genèse chapitre 3, le verset 10, nou trouv enn ti lepizod. E lepizod, tann mwa bien, konpran mwa bien, swiv mwa. Lepizod, se ke lom e lafam, zot fini pese e zot fini et separe de la gloire de Dieu, parski le pese fini rantre. Me Die pe desann e Die finn parle. Pou mwa, mo poz zot enn kestion. Eski zot pa kone, eski zot krwar ke Die fini kone ke lom inn pese? Me poukwa? Parski Die, se enn Die ki ena lomnipotans, lomnisians, li konn tou, li konpran tou. Me kan li pe desann, malgre lom finn pese, li demann, "Où es-tu, homme? Kot to ete?" E kan li finn dir sela, Die, se enn Die finn montre, malgre lom finn fayir, li montre nou ki touzour Die anvi kominike. Poukwa mo anvi dir sa? Mo anvi explik zot enn sours de notre vie. Poukwa Die finn kre lom? Die finn kre lom alabaz parski Die ti anvi ena enn, mo apel sa an angle, enn relationship, e swa an franse, enn relasion avek limanite. Die finn kre lom pa parski li anvi, me li ti anvi lom demer dan so prezans. E kan li finn kre lom, li ti deza ena enn plan di sali, e le plan di sali, zot pou trouve kan li finn dir a lafam ke to prozenitir pou kraz latet di diab e osi le diab pou mord to talon, se ke Die ti fini kone enn plan de salvation ki mo apel enn plan de kot la pou rasiet limanite. Amen. Me mo anvi azordi explik zot, se ke Die ti deza anvi, le pwin prinsipal, Die finn kre lom pou ena enn relasion. Enn relasion, se kwa? Mo anvi partaz enn zafer avek zot. Se le sekre de sela. Enn relasion, se ki Die anvi ki kominik avek lom. Li dir lom e lom osi koz avek li. Amen. Tann mwa bien, gard sa, sa pou ed nou boukou. Die anvi parle e osi lom parle. E kouma nou kapav koz avek Die? Se osi sinp, nou parl a Die atraver de notre prière. Me mintnan osi, zot bizin konpran ke se enn two-way traffic. Se enn de semin. Die anvi parl a nou e nou osi, nou bizin parl a Die. Me malgre zot bizin konpran, ena enn sekre, mem lom finn fayir, Die toultan inn kapav kominik avek lom. Se le sekre ki mo pe dir zot. Lom inn fini site, Die parle e Die dir koumsa, "Où es-tu? Kifer to'nn kasiet twa?" Lom ek Die finn kominike. Setadir ke lakominikasion, Die anvi azordi ki nou parl a li e osi Die anvi parl a nou. Zot bizin konpran sa, sa se enn kiksoz bazik. Me kouma nou pou tande? Nou pou al get sa, se le thème de notre message aujourd'hui. Kouma nou pou tann Bondie koz avek nou? La deuxième chose, c'est que, il est important de comprendre, c'est que nou apel nou, ok, nous sommes des brebis, il est notre berger, nous sommes des brebis. Les brebis konn so lavwa ek zot tann so lavwa. Savedir ke Labib dekrir nou, frer, me eski mwa enn kretien, mo fek konn Die, mo kapav tann Bondie? Wi, lakestion se avek enn O kapital, un grand oui, ou kapav tande. Samem ki nou pou al gete azordi, e mo vreman krwar ki sa pou sanz lavi de sak kretien azordi, e sa pou ed zot koste avek Bondie, an sasan ki ena enn Bondie ki li pa zis tann ou lapriyer, me li anvi kominik avek ou. Zot la mem se swar? Amen. On continue, se ke zot enn brebi. Nou finn ne avek enn kapasite pou tande. Ou pa ansegn enn brebi pou tann lavwa di berze. Dan limem, li ena sa, inborn. Di moman li ne, li gagn set ekout pou tann. Me selman azordi, nou pou al gete poukwa nou pa tande. Amen. La première chose, se ke nou pou aprann bann kiksoz bazik. Ok? Ekrir li basic things. Nou pou al konpran bann de trwa ti zafer, sa pou ed zot boukou, boukou, boukou a konpran. Amen. Le liv d'Ésaïe 59, verset 1, li dir koumsa, "La main de l'Éternel n'est pas trop courte pour délivrer, ni ses oreilles trop dures pour entendre. Mais c'est le péché, l'iniquité", l'iniquité, c'est le péché répété. Amen. L'iniquité, se mo repet mo pese. Li separ Die de nou. Amen. Azordi, mo anvi partaz enn zafer avek zot, e sa pou ed zot, se ke nou bizin konpran kouma mintnan lom, nou lom, nou fonksione. Nou get sa, nou rant enn tipe dan seki nou ete lom. Lom, nou an trwa parti. Seki deza swiv lansegnman, zot kone, e seki pa kone, se bon d'antann. Nou lom, nou an trwa parti. Kouma an trwa parti nou som? Mo pran lexanp Irvin, laser ki zot pe trouve mwa, ki zot pe trouv mwa la. Mo ena osi mo lam, ki mo lemosion, mo bann souvenir, li trouv dan mo lam. E osi, mo ena enn kiksoz ki mo apel, mo ena mo lespri. Lespri, se kwa? Kan Die ti kre lom, li ti soufle dan so narinn, le souffle éternel de Dieu finn rant dan lom. E lespri, se samem ki nou apel the spirit of man. E se sa lespri la, tann mwa bien, ki kelkepar se pli inportan. Seki zot pe ekrir, ekrir, souligne espri. Kifer mo pe dir sa? Mo explik zot poukwa mo pou dir zot sela. Dans le livre de Jean chapitre 3, dans le livre de Jean chapitre 3, Zezi Kris pe parl a Nikodem. E li dir a Nikodem, si enn om li pa ne de nouvo, li pa pou trouv le royaume de Dieu. Se kwa born again? Se kwa naître de nouveau? Set espri atraver di pese dan ou lavi, Tann mwa bien, personelman, mo pou nek soulign enn zafer, just downloaded from heaven. E a komansman, mo pou dir, frer, mo pa tann Die parle. Mo pou poz ou enn kestion, eski ou lespri odedan de ou, li bon, frer, mo pran batem, wi, me lepese, li touy nou lespri. E se sa ki azordi mo anvi explik ou. Zezi Kri dir koumsa, "You need to be born again." Zot bizin naître de nouveau. Naître de nouveau, kan nou pran enn kikenn, si pankor pran lebatem, kan nou pran lebatem, nou lespri rekonekte, li revinn vivan e li konekte avek Bondie. Samem ki nou apel born again. Me sa lespri la, li mor. Me azordi, mo anvi fer zot konpran, Dieu parle à l'homme, pas par la chair. Dieu parle pas par à l'homme. Taler, nou pou get bien profondeman, atraver nou lemosion, nou lam, non, me Dieu parle à l'homme à travers l'esprit. Di moman sa lespri la revinn vivan, ou abandonn lepese, ou abandonn tou kiksoz, sa lespri la, kan ou mars sinser avek Die, ou pran lebatem, li konekte avek Die. E la, Die konekte so lavwa avek nou lespri. Amen. Nou pou rant an detay lor la, zot pou kapav konpran. Enn verse de la parole de Dieu ki mo pe elabore, c'est le livre de Proverbes chapitre 20, le verset 27. Proverbes chapitre 20, le verset 27. Regard, nou pou lir li dan la version française e osi nou pou lir li dan la version anglaise pou zot kapav konpran. Li dir, "Le souffle de l'homme est une lampe de l'Éternel." Regard la version anglaise, li dir, "The spirit of man is a lamp of God." L'esprit de l'homme, c'est la lumière de Dieu. Ki li pe rod dir, se sa ki pli inportan. E Die anvi koz ar nou, se nou pa pou tann lavwa de Die fizikman, nou pa pou tann lavwa de Die par nou lemosion, me nou pou tann lavwa de Die par nou lespri. Nou lespri bizin fite e vivan. À la fin de ce message, zot pou al konpran kouma mo pou bizin egiz mo lespri pou mo pou kapav tann de la part de Dieu. Zot la mem se swar, mo espere mo pa pe al tro vit. Amen. Se sa lespri la ki nou pou konsantre taler pou kapav dir kouma mo kapav, mo apel li an angle, sharpen my spirit, mo kapav tann a Die. Mo pa pou kapav tann Bondie par mo lekor fizik, ni par mo lemosion, me se mo lespri. Zot tou a la mezon dir, se mo lespri. Amen. Voilà, maintenant, avan ki mo al de lavan, mo anvi partaz sa, sa pou ed zot boukou. Mo ena de lextrem. Mo met mo lame gos, ki isi, ek mo lame drwat. Nou ena de lextrem. Ena bann dimoun ki dir zame zot tann Die. Mo pran li, li isi, ok? Zame zot tann Bondie. Ena bann kikenn ki zot sak segonn zot tann Bondie. Ok? Maintenant, mo pou explik sa, e azordi, mo pa kone si zot deza tann enn dimoun, sak fwa nek li dir koumsa, Bondie inn dir mwa sa, Bondie inn dir mwa met disel dan kari, Bondie inn dir mwa fer sesi, Bondie inn dir mwa fer sela. Tou zafer Bondie, Bondie. Fer boukou atansion avek se personn. E si azordi ou ena sa labitid la, mo pou demann ou, silvouple, pour l'amour de Dieu. Labib kler, Labib dir, "Tu ne prendras pas le nom de l'Éternel en vain." Zot bizin fer boukou, boukou, boukou atansion en servant le nom de Dieu. Bondie inn dir mwa sa, Bondie inn dir mwa donn twa enn kalot. Non, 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 non. Ekout mwa, ekout mwa. Nou pa servi sa. Pou nou, personelman, mo finn aprann avek letan dan le minister, e mo finn konpran sa. Mo elwagn tou dimoun ki sak fwa nek vinn avek mwa, dir, "Bondie inn dir, Bondie inn dir, Bondie inn dir." Parski li danzere se personn kan zot dir bann zafer parey. Nou bizin pa tro res dan bann lextrem. Ena dimoun dir mwa, Bondie inn dir mwa kouma, ki linz mo mete, Bondie inn dir mwa sa, Bondie inn dir mwa. Non, non. Ena bann kikenn dan lot kote, zot dir, "Bondie zame inn koz avek mwa." Nou bizin reamenn tou lor enn balans. Mo apel sa the balance. E kan mo pou amenn li lor balans, nou met li omilie. Fode pa zot dir tou zafer Bondie inn dir, me fode pa zot pa krwar ki Bondie pa koze. Non, nou amenn li omilie. E azordi, mo partaz sa, sa pou ed zot boukou. Pou mwa, personelman, mo dir li koumsa, mo finn ekrir li la, kan Die parle, pou mwa, sa bann dimoun la ki koze, ki sak fwa zot dir, "Bondie inn dir, Bondie inn dir", mo poz mwa enn gran pwin dinterogasion. Li bon, se enn koreksion. Sa bout la, se enn mesaz de koreksion. Amen. Pou mwa, personelman, mo dir koumsa, se bann dimoun ki kelkepar zot dir, "Bondie", pou mwa, mo gagn boukou agase, e pou nou, bann serviter de Die, nou elwagn sa bann dimoun la. Parski pa kapav zot dir, vinn dir mwa, "Bondie inn dir mwa, frer, ki ou bizin fer sa", kan Bondie pa montre sa dimoun la ki li dan erer e dan boukou de pese. Pou mwa, personelman, kan Die parle, Die koriz lapersonn avan, li amenn li dan lafason so sali ki pli inportan, epi par rapor a sa, lerla kan li, sa personn la, so lavi finn sanze, lerla Die kapav servi set personn pou kapav ed lezot, pa pou korize, me pou ed lezot. Amen. Li inportan de savwar ke fer boukou atansion si ou abitie dir Bondie dir, Bondie dir. Silvouple, se enn mesaz de koreksion. Mo vreman fite sur cela, ke sela li vreman danzere ki a sak fwa, parski on ne sert pas le nom de l'Éternel an vin. Amen. Mintnan, an 6 di, mo terminn kelkepar, e zot pou mintnan, kan nou pou al kone mintnan ke Die parle, e ena defwa, kan Die parle, Die parl pou mwa, pou koriz mwa. Die koriz mwa, Die ed mwa. Kan mo lavi fini batir lor seki Die inn dir, mintnan mo pou kapav al ed lezot. Mintnan, ena enn kiksoz ki inportan, mintnan, konsernan sa, dimoman mo baz de mo lavi finn bon, lerla mo kapav pran enn lot letap pou mo ale. Amen. Se enn soz ki mo ti anvi elabore e pas sur cela. Amen. E azordi, mo ti anvi met bann kiksoz de baz. E zot pou remarke ki mo pe grat tou depi enn kote mo pe vini. E mo espere, mo pou sey ralanti mwa, mo parl vit, parski mo anvi kelkepar ke tout les personnes entendent ce message pou zot kapav grandi. Mintnan, mo pou donn zot bann general rules, bann lalwa inportan pou zot kapav konpran mintnan kouma e nou kapav e antann de Die. Seki mo fek fer, mo met enn, mo apel sa enn baz. Pardon, mo met enn baz. E labaz, seki nou finn explik zot ke fode pa tou zafer nou dir Bondie, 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 Bondie. Nou'nn al konpran ziska ler ke Die, wi, Die parle, Die anvi kominik avek nou, e se sa ki nou pou ale mintnan, pou al konpran Bondie, pou nou kapav pli tann li e nou vinn enn kikenn ki toulezour nou antann de notre Maître e nou grandi spiritielman. Amen. Les general, the important rules ki mo apel des règles importantes. La première, se ke nou pa kapav fors Bondie koz ar nou. Amen. Premie kiksoz ki zot bizin konpran, nou pa kapav fors Bondie koz ar nou. Mo pran enn exanp, mo ena enn fwaye, mo madam la, mo madam pa kapav fors mwa koz avek li, ni mo pa kapav fors mo madam koz avek mwa. Se enn relasion, seki ena enn moman nou res trankil, ena enn moman ki mo koz ar li, enn moman li reponn mwa. Amen. Mo pa koze gramatin ziska tanto. Ena enn moman ki kelkepar nou res trankil. Me zot bizin konpran ke nou pa kapav fors Bondie pou koze. Boukou de fwa, zot bizin et soup pou ekout a Die, me nou pa kapav dir, "Bondie, mo fini priye, koz ar mwa." Non, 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 sa ne marche pas comme ça. Nou bizin et ouver. Samem ki nou pou al get tousala, sa pou ed zot, e sa pou ouver zot lintelizans par rapor a seki nou ena pou dir. La deuxième chose, c'est que si Die ena pou koze, God will speak kan li ena pou dir kiksoz, kan li anvi dir kiksoz. Zot bizin konpran sa. Die pou parle kan li ena pou dir kiksoz e kan li anvi dir nou kiksoz. Die pou parle. Mo redir la première baz inportan. Premie, se ke nou pa kapav fors Bondie koz avek nou. Deziem, si Die ena pou koze, li pou koze kan li ena pou koze e kan li pou bizin koze. Zot pe konpran mwa? When he has to. Kan li ena pou koze, li pou dir, e kan li anvi koze, ki li pou koze. Trwaziem, li inportan, souligne sa, e mo finn met li isi, e mo osi mo finn souligne li dan mo papie. Kan li koze, fode pa nou rate. La, li inportan. Amen. Kan Die parle, fode pa nou rate, parski nou pou rat seki li ena pou dir. Amen. Se parey kom enn kikenn ena enn mesaz inportan pou dir, nou donn nou latansion. Mo pran lexanp, si mintnan la, mo ale, mo dir koumsa, al zwenn frer Irvin, Irvin, frer Irvin ena enn mesaz inportan ena pou dir twa, par rapor a to vwayaz ki to ena pou fer. Li pou donn twa enn informasion, e kelkepar, swa li pou dir twa kot to bizin al atann dan airport laba. Ki nou fer, sa dimoun ki ena pou al laba la, li pran tou so prekosion pou zwenn mwa. Kan li pou zwenn mwa, li pou donn mwa latansion kot mo pou dir li al pran avion e kot pou al atann laba. Ce sont des choses ki koumsa ki nou bizin ete. Nou bizin et oriante pou ekout ver Die. E à la fin de ce message, zot pou konpran. Kan taler zot pou azout tou le puzzle, zot pou konpran kelkepar kouma antann de la part de Die. Zot avek mwa, mo pa pe trouv zot, me mo vreman krwar ki zot pe kapav swiv mwa, mo pa pe al tro vit. E mo pou sey ralanti mwa, e toutaler, parski mo ena de trwa de soz a dir. Amen. Mintnan, se ke tou seki mo ena pou dir mintnan, à partir de ce moment précis la, mo demann zot pa kre okenn distraksion. Mo demann zot ouver zot leker, ouver zot zorey e konpran, parski tou seki nou pou dir azordi, mintnan, à partir de la, sa pou ed ou dan ou lavi spiritiel. Mo pe met lanfaz lor la. E sa pou ed ou pou kapav et enn kretien ki konn antann de so Papa, e sa pou ed ou pou kapav grandi. Pa bliye, ziska ler nou resi konpran ke Die se enn Die ki kontan kominike. God is a communicator. Li kontan koze. Li kontan nou koz avek li, e kelkepar li kontan dir nou bann kiksoz. Amen. Et on va entrer maintenant comment aujourd'hui pou antann de lapar de Die. Zot pre? Amen. Zot pre? Pran zot papie, li inportan. E azordi, ke sela li kapav servi zot kouma pou antann de Die. E toutaler, nou pou met li an pratik kouma pou fer sela. Amen. Enn ti koukou a tou bann kikenn ki fek zwenn avek nou. Nou pe parl kouma antann de lapar de Die. Kouma tann Bondie, mo koz kreol. Kouma tann Bondie kan Bondie koze. Amen. Premie kiksoz, ekrir, ekrir, ekrir. Mintnan, premie kiksoz, la parole de Dieu est suprême. Ekrir sa bien gro, an gro karakter. La parole de Dieu est suprême. Le livre de Matthieu 24, verset 35. Le livre de Matthieu, mo donn zot de, trwa verse de la parole de Dieu. Le livre de Matthieu 24, le verset 35. Le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront point. Le livre de Matthieu 24, 35. Lesiel, later pou pase, me mo parol pa pou pase. Pa pou pase, setadir ki Die so parol, li res eternel. Konpran mwa bien. Mo pe met lanfaz aktielman sur la parole de Dieu. Mo pou vini. Deuxième, le livre de Jean, chapitre 1er, li dir, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Laparol limem Die. Nou pa kapav, mintnan, tann mwa bien, separ Die de so parol. Cette parole, c'est Dieu lui-même. Amen. Beaucoup de fois d'entre nous, nou finn kelkepar pa konn valer de la parole de Dieu. Amen. Mo dir zot, kan mo ti fek koumans dan le minister, sa pou ed zot boukou. Mo ti koumans lir Labib lematin, 9 er, mo aret lir tanto. Fode, kan ariv ler pou al sers mo madam travay, 5 er, lerla mo aret lir. Mo pas tou mo letan a lir la parole de Dieu. Amen. Aujourd'hui, c'est pas trop évident avec les enfants et toutes les choses. Mais seulement, lisant la parole, nou bizin konpran e kone que la parole est suprême. À la maison, dire que la parole est suprême. Amen. Le livre d'Apocalypse 19, le verset 13. Apocalypse 19, verset 13, li dir, et que c'est par de Jésus-Christ. Li dir, il avait un vêtement teint de sang, son nom était la parole de Dieu. Il parle de Jésus-Christ. Jésus-Christ même, c'est la parole de Dieu. Mintnan, ekrir sa, sa pou ed zot boukou. Nou pa kapav separ Die de so parol. Nou pa kapav separ Die de so parol. Die zame pou kontradir so parol. Amen. La deuxième chose, c'est que les paroles de Dieu est suprême. Troisième, Die zame pou kontradir so parol. La parole de Dieu, c'est Dieu lui-même. Beaucoup de fois, beaucoup de personnes, zot separ la parole. Mintnan, kifer mo pe met lanfaz sur la parole? La première chose, c'est que Dieu parle à nous à travers de so parol. Amen. Me zot bizin konpran sa. E azordi, tann mwa, donn mwa letan, mo kapav explik zot sa. Mo ena set ekritir ki mo trouve devan mwa, c'est la parole de Dieu, se mo Labib ki devan mwa. Se lalet ki finn ekrir, ok? Se lalet ki nou apel li Logos. Logos, se kwa? Mo pe lir enn sapit. Amen. Kan mo pe lir enn sapit, mo pe lir, mo pe trouve que Jésus marchait en Jérusalem. Mo pran enn lexanp, hein, et guérissait des malades. Amen. Se laparol ki pe explik ki Jésus-Christ, Jésus-Christ, li, mintnan, li pe marse, li pe geri de malad. Me ena enn kiksoz ki nou apel sa Logos, c'est l'écriture de la parole. Ena enn kiksoz ki nou apel Rhema, R-H-E-M-A. Ki savedir Rhema? Rhema, se ke se enn iliminasion dan enn moman presi ki mo dan enn bezwin d'enn parol, ke kan mo lir Labib, sa parol la vinn vivan pou mwa. Mo pran enn lexanp, mo pran enn lexanp, ok? Mo pe lir Labib, mo pe bizin lagerizon. Amen. E kan mo pe bizin lagerizon, mo pe lir Labib, Labib, laparol dir koumsela, et Jésus-Christ guérissait des infirmités. Sa parol la vinn vivan e la, mintnan, le Saint-Esprit nek tous sa parol la, li vinn vivan. Mo, koumsi, mo pa kone si pa zot deza konn sa, mo koze dan enn kontex morisien, kreol, pou zot kapav konpran. Va dir Labib la pe koz ar twa pou sa sirkonstans la dan to lavi. Amen. Sa se Rhema. Mo pran enn lexanp, mo pe trouble, mo pe dan enn moman de difikilte, mo nek ouver Labib e laparol de Die li parle e li dir mwa koumsela, moi avec toi, mon enfant, ne crains pas, sois fort et prends courage. Se laparol la, dan sa moman la, li vinn vivan pou mwa. Me boukou de personn, zot fer enn gran erer e mo anvi azordi e ankouraz bann kretien dan la posibilite de pa fer sa. Pa fer sa, nek dir ek mwa, Segner, mo priye twa, Segner Die, mo demann twa enn parol. Ah, voilà la parole de Dieu. Non, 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 non. Ena defwa, zot pou al kogne e sa pou fer zot boukou ditor. Nou ankouraz sakenn dantre nou, mo pou explik zot ke mo fer le prinsip koum sela. Mo fer le prinsip e mo anvi partaz sa. Amen. Dir enn sekre. Tou sa mem dir, nou pou donn zot enn sekre. Amen. Boukou de fwa, mo fer li koum sela, mo anvi etidie le liv de Zenez, mo koumans de Zenez, mo aret la. Lerla mo les le Sintespri gid mwa, mo anvi etidie le liv de Korintien, ena de fwa, mo pa nek, kouma dir, pick and choose. Mo apel sa pick and choose. Ah, vwala, non, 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 non. Boukou de fwa, zot bizin ena enn swivi de la lektir, seki zot fer. E krwar mwa, mo pe dir zot, Die li fidel dan seki zot pou lir la, li pou kapav kelkepar tir zot bann parol neseser dan zot lavi. Amen. Li inportan sela. Ena de zafer, ena logos ek rema. Rema, se enn revelasion. Dan sa moman ki ou pe bizin parol la, Die donn ou li. Amen. Mo pran enn lexanp, le fwa la, e an terminan, mo pran enn lexanp, e lapriyer, mo anvi lir enn verse de la parole de Dieu, mo ouver Labib, mo koumans lir, mo tom le liv de Aggée, chapitre 2, ki finn vreman, vreman met mwa dibout lor mo lipie pou mo kapav fer fas a bann sirkonstans ek bann sitiasion pandan set zourne ki mo ena. Amen. Azordi, li osi inportan de le fer kan ou fini leve le matin, ou kapav dir, "Segner, ki to le dir mwa, ki mo pe bizin fer?" De demande e de lir, sa pou ed zot pou antann de Die. La premie soz, se ke nou pa kapav separ Die de so parol. E 99 % pou mwa, Die parl a mwa atraver de so parol. Amen. So parol e siprem, e boukou de fwa, se enn dan bann rezon poukwa kan ou lir Labib, ou gagn somey, parski le diab kone. Le diab kone di moman ou koumans met lanfaz pou lir Labib, so bann plan ek so bann stratezi pou kase. Pa bliye ki Labib dir, la parole de Dieu dir, faute de connaissance, le peuple i périr. Amen. Kan nou pena lakonesans, sa li blok nou. E azordi, mo anvi azordi partaz sa, just downloaded from heaven. Parey kom pli mo lir Labib. Mo pran lexanp, boukou de fwa, enn frer dir mwa, enn fwa, kikenn dir mwa, "Frer, mo lir, mo pa konpran." Mwa osi, mo deza ariv sa. Mo lir, mo pa konpran. Sirtou le liv de Levitik, le liv Dexod, sa bann liv la, boukou de fwa. Me kan mo koumans lir li, ariv le zour ek le moman, kot la, le Sintespri iliminn to lizie, to dir, "Eh wi, exakteman, mo deza lir sa laba." Lerla sa vinn reel pou twa. Me selman kot li ti ete parol la? Parol la pa ti dan ler ni dan liv. Parol la ti dan to leker, parski to'nn fini lir li. Li la, le Sintespri kapte li, gard li. Lerla, boukou de fwa, kan nou al legliz, nou trouv lom de Die pe kapav partaz enn parol, nou kapav dir, "Zame mo'nn lir sa, mo pa pe konpran." E enn sel kou li vini. "Wey, mo rapel mo ti lir sa." Parski le Sintespri, li pou tir de sa store, samem ki Labib dir twa, Zezi Kris dir koum sela, lom intelizan, li gagn, lom saz, li retir bann trezor ansien de son ker. Se sa ki Labib osi dir twa. Se sa ladan mem. Fode to ranpli to mem di trezor. E se sa le trezor. Lir Labib, frer, mo pa konpran Levitik. Lir ou. Lir. Pou ariv le zour kot bann la pou explik ou, dir, "Eh wi, mo ti lir li." Setadir, pli to fidel dan la lektir de la parol, pli Die. E pou remark enn zafer, boukou de fwa o milie di troup, mo pa kone si pa enn kikenn deza experyans sa. O milie d'enn troup, ariv enn moman, ena enn parol nek sorti dan le trezor de ton ker, nek vini, waw! Kouma mo'nn gagn sa? Se le Sintespri ki tir li dan to leker, li amenn li. Mintnan, mo anvi partaz a tou bann kikenn ki pa lir Labib. Dan bann moman de difikilte, akoz sa ki zot pa kone ki desizion zot pou pran, parski pena nanye a pran pou aporte a la sirfas. Le Sintespri pa kapav pwiz lor ladan pou amenn a la sirfas. Se enn dan bann rezon ki ou pa tande. Me pli ou ranpli ou ek laparol, pou mwa, li personel koumsa, boukou de fwa kan nou al fer bann vizit ou kelkepar nou pe koz ek bann kikenn, bann verse la monte koumsa la parski li deza dan kof la, li deza dan leker la. Amen. E azordi, mo ankouraz sakenn dantre zot d'avoir enn lektir de la parol. E met sa bien, ena enn kiksoz ki nou apel logos, ki nou apel lezekritir de la parol e rema. Pli ou lir Labib, pli le Sintespri donn ou le rema, li donn ou bann revelasion par rapor a ou lavi. Zot la mem se swar. Amen. La deziem soz, se ke, tann mwa bien, an priyer. Nou pou al explik zot kouma on fe an priyer pou antann lavwa de Die. Se extrememan inportan. E avan mo al delavan, mo pou dir zot li. E Die, mo pe gagn linpresion le Sintespri pe pran mo mesaz anba, pe vinn lao. Se pou li sa mesaz la. Nou les li fer seki li ena pou li fer. E mo ti anvi azordi dir zot enn kiksoz. Boukou dantre nou, nou perdi nou bon moman de priyer avek Die. Nou pa pou kapav antann de Die si mo priye 5 minit, swa mo fer enn lapriyer bisiklet pou ale. Non, sa ne marche pas comme ça, chacun d'entre nous. Mo ankouraz zot. Amen. Nou apel sa, nou bizin rerod nou letan, nou quality time with God. Li inportan ki nou koumans priye pandan dezer. Amen. Sa 10, 15 minit de priyer la, li pa sifi. Mo nek priye, mo rann gras, mo nek pran mo sak, mo al travay. Non, non. Nou bizin koumans ena enn disiplinn de vi, ke kelkepar, ena bann zour, nou kapav pa toulezour priye osi lontan, ena bann zour ki kelkepar, nou trouv nou letan pou priye, pou lir Labib, nou tir li apar. Mo trouv 2 zer tan pou priye. Azordi, ok, pena legliz, pena nanye a fer, ok, mo pou manz boner, me mo pou al pas enn letan dan lapriyer pou priye. Amen. E se sa ki lasours. Lasours, se nou bizin spend quality time with God. Nou bizin donn Bondie nou letan. Amen. E azordi, lapriyer, se kwa? Azordi, tann mwa bien, mo pou al explik zot kouma tann Bondie kan mo pe priye. Lapremier soz, se ke boukou personn, zot rant ek zot fardo dan lapriyer. Amen. Zot come with their burden. Zot rant ek zot fardo dan lapriyer. Me lapriyer, si to priye, to touzour santi twa ena le fardo, pou mwa, se ki to pa'nn finn priye. To pa'nn finn priye, parski Labib dir dan le liv de 1 Pierre 5:7, li dir, "Depoz to fardo a Die, li pou pran swin." Li inportan ki kouma mo depoz mo fardo, kan mo vinn dan lapriyer, mo koz avek Die, li inportan de savwar kan mo fini koz ar Die, mo bizin santi mwa libere. Kouma mo santi mwa libere? Parski mo pran traka la, problem la, mo depoz li a Bondie. Boukou dantre nou, nou sorti avek nou fardo dan lapriyer. E se sa ki enn dan bann rezon ki nou pa tande de Die. Parski di moman mo pou ena mo fardo lor mwa, Die pa pou kapav koz avek mwa, parski sa fardo la finn fer enn blokaz dan mo lavi. Amen. Nou bizin relas sa fardo la. Amen. Mintnan, zot bizin konpran ke kelkepar, kan nou koumans enn kominikasion, ok, nou bizin koumans, kan nou kominike, zot bizin konpran ke alafin, Lesegner pou anvi koz avek nou. Nou bizin donn Die sa letan la pou Die koz avek nou. Mintnan, nou finn aprann zordi ki kan mo priye, mo bizin depoz mo fardo. Pa kapav zot rant dan lapriyer, fardo la ankor la. Mo pe priye pou enn kikenn ki malad, kan mo sorti, mo ankor pe gagn traka. Non, non, non. Nou bizin kapav konn depoz, devid sa leker la devan Die, li kre enn lespas vid pou mo kapav resevwar de Die kan mo pe sorti. Amen. Mo espere zot pe konpran mwa kan mo pe dir zot se soz azordi. Amen. Mintnan, enn deziem soz ki mo finn dir zot, ki nou bizin mintnan, kan mo'nn deza koze, mo'nn depoze, mo bizin kre enn lespas pou Die kapav koze. Mintnan, enn kiksoz ki extrememan inportan, mo pou vinn lor la. Ena enn kiksoz dan nou lam ki nou apel nou lemosion, nou koler, nou fristrasion, nou kapav, e nou tristes. Si nou pran sa, li vinn, kouma dir, kelkepar, tann mwa bien, enn volim. Nou tou dir enn volim. Alamezon, nou tou dir enn volim. Mo rant dan mo loto, mo mont mo son dan mo loto, mo mont mo vit. Si enn kikenn ena pou kominik avek mwa, eski zot krwar mo pou tann li? Non, parski ena tro boukou tapaz e mo finn koup mo kominikasion e mo finn mont mo vit pou koz ek sa kikenn la, li inposib. Fode mo bes son, mo bes mo vit, epi mo les mwa et ouver. Se exakteman sa dan lemond spiritiel. Le son de notre vie, se nou lemosion. Di moman to ankoler, di moman to fristre, di moman kelkepar to tris, Die pa pou kapav parle parski le son ki to finn monte, li pou koup sa kominikasion. To bizin kelkepar, David finn, mo aprann sa prinsip la avek David. David finn dir a so lam, "Oh mon âme, pourquoi dan tomem to atriste twa? Pran konfians, fer Die konfians, relèv twa." David finn kapav koz a so lam e David finn trouv le sekre ki so lam pa afekte so lavi ek so lamars avek Die. Mo pa kone si zot pe kapav konpran mwa ki mo pe rod dir. Kouma pou bes sa son la, retir le fristrasion, tegn tou sa bann zafer la, donn Bondie letan, si to ankoler, to fristre kelkepar, tegn tout se soz, samem ki pou boulvers twa e pou anpes twa tann a seki Bondie ena pou dir. Amen. Enn lot kiksoz osi ki mo anvi azordi partaz avek zot, to kominikasion, se ke ouver lespas pou Bondie kominike. Si to fini priye, to fini aret priye, aret twa, gard twa kalm. Tegn to lemosion e osi mintnan se letan dekoute a Die. Amen. Kouma mo ekoute, mo dir, "Segner, parl, mo pou ekoute." Ena bann moman nou kapav tann enn lavwa ki osi kler, nou kapav osi ouver Labib, Die parl a nou, nou bizin donn Die sa letan la pou ki Die kominik a nou. Zot la mem, mintnan mo pou explik zot enn sekre. Amen. E se ki le sekre dan liv de 1 Samuel chapitre 3, 1 Samuel chapitre 3, Samuel ti pe dormi, e ti ena Eli. Samuel finn tann enn lavwa, li galoupe, li al ver Eli, dir, "Eli, Koze, ki to ena pou dir? Eli dir li, e la, Eli finn konpran ke se Die ki pe koz ek sa zanfan. Lavwa ki nou tande, li osi parey ki enn lavwa ordiner. Boukou dimoun dir, Die koz ar mwa, oh, mon enfant, depi dan lesiel. Non, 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 non. Ena enn kiksoz, le liv de Psaume 46, verset 10, li dir nou koumsela, Soyez, restez tranquilles et connaissez que je suis Dieu. Be still and know that you are God. And know that I am God, Die dir. E azordi, ena enn lavwa intern ki parle. E set vwa, li parey kouma enn lavwa ki nou abitie tande. Me seki mo anvi azordi explik zot, set vwa, li pa pou kontradir Labib. Nou pa kapav dir Die inn koz ar mwa, Die inn dir mwa pa pardonn mo prosin. Non. Set vwa, li pou osi odib ki kapav koze. Amen. Bon, pou vinn lor enn ti zafer dan kelke minit. Amen. Set vwa, li osi odib. Se enn dan bann rezon pourkwa boukou de fwa bann la dir bann kikenn ki vreman sansib a Die, zot konn rekonet lavwa. Amen. Mo pran enn zafer pou sa, pou kapav ed zot, pou zot kapav konpran. Konbien finn deza fer lexperyans avek Die par rapor a sela? Mo koz li e mo explik zot pou zot kapav konpran. Ti ena enn zour kouma mwa, mo osi, e Die finn permet ki mo kapav partaz sa avek zot, parski ti ariv enn zour kot mo osi, mo ti poz momem enn kestion. Amen. Mo dir, mo anvi apartir zordi koumans tande. E mo rapel set zour, mo ti pe roul lavwatir, mo pe roule, mo pe ale. Mo pe pas dan enn semin, enn lavwa dir mwa kler, sa semin la ferme devan, retourne. Lerla mo dir a momem, zordi mo pou al kone, mo pou anvi kone e mo pou koumans kone, disern lavwa de Die. Efektivman, kan mo desann o bout di semin, set semin finn ferme, e mo finn retourne, e mo finn koumans konpran, tande e disting lavwa. Li inportan zot koumans fer sa lexperyans la. Mo pa pou kapav ansegn zot, se oumem ki bizin ansegn ou sa. Ou bizin konn koumans disting lavwa de ou zorey ek lavwa de Die. E apartir de se zour, mo koumans distinge, sa finn ed mwa boukou, boukou, boukou. Ziska azordi, Die permet mo kapav dir li, mo kapav pe roule pandan lazourne, ou kelkepar sou ladous, nou kapav tann bann kiksoz ki Die dir, se ou bizin kre enn devlopman, mo pou vinn lor la alafin de notre mesaz. Amen. E azordi, trwaziem kiksoz, premie, e pardon, premie, mo finn, pardon, mo revini. Premie, nou finn parl ki nou bizin, laparol de Die est suprême, nou bizin konn le rhéma ek logos. Deziem, lapriyer. Mintnan, nou pou al rant lor enn trwaziem pwin, sa pou ed zot boukou. Ou bizin kone kouma Die koz avek ou. Mo parl lor la ouverteman. Sak dimoun, Die parl a li spesifikman dan so manier de fer. Mo pran enn lexanp, pou mwa, mo koz pou mwa, mo ena enn pros konesans ki Die parl a li vreman atraver de bann rev, de bann sonz. Die donn li boukou de bann rev, bann interpretasion. Me pou mwa, mo diferan de li. Parski pou mwa, o milie de lazourne, mo kapav tann lavwa de Die. O milie d'enn, mo pe kapav pe pran enn dous, mo tann lavwa de Die. O milie de lapriyer, mo kapav tann lavwa de Die. O milie mo pe al fer enn vizit, mo kapav tann lavwa de Die. Le Saint-Esprit li parle. Sak dimoun ena so spesifisite. Amen. Ena kikenn, li abitie gagn vizion. Die donn li bann vizion pandan lazourne. Sak kikenn, mwa, mo konn mo pwin for. Amen. E mo konn se mo pwin for ke Die finn donn mwa, se mo don ke Die finn donn mwa. Ena bann kikenn, ena zot bann don ki Die donn zot. Amen. Ke kelkepar, Die parl a zot atraver de bann rev. Zot, mo pa gagn sa kantite rev ki bann la gagne la. Me Die parl a sa bann personn la par rapor a zot karakter ek par rapor a zot personalite. Die, zot bizin konpran ke Die parl a sakenn dantre nou dan so fason. E azordi, mo finn souligne sa, boukou dantre nou, nou konpar nou, nou le, ah, mo le et kouma sa frer la. Non, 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 ou bizin al kone kouma Die koz. Ena boukou de personn, kan zot lir Labib, Die parl boukou atraver de so parol dan zot lavi. Ena bann kikenn ki tann Die odibleman. Ena bann kikenn ki Die revel zot par bann vizion. Ena bann kikenn ki atraver de bann rev ki Die li revel. Ou bizin kone kouma Die kominik avek ou. Se vreman inportan. Pa konpar ou avek personn, me kone kouma Die parl a ou. Katriem kiksoz, se ke mo partaz avek zot, pas boukou letan avek Bondie. Kan ou pas boukou letan avek Bondie, ou pou donn Die letan pou parle e medit lor Bondie. Amen. Mo pou koz de sa mo medite la 2 minit pou zot kapav konpran. Medite, se kwa medit Die? Kouma mo kapav trouv letan e kouma mo kapav kelkepar tann Bondie? Ena enn moman de trankilite ki ou bizin retir ou. Mo pran enn lexanp, boukou de personn, momem ena defwa mo kapav al mars enn tipe. Kan mo marse, mo pa met earphone dan mo zorey ou kelkepar, non, pa tann lamizik. Wi, ena defwa mo tann praise and worship, me ena defwa mo fer enn lamars, mo apel sa walking alone with God. Lerla mo les momem ouver a Die, ena Die, ena defwa mo pe marse, mo trouv lanatir, mo trouv labote de lanatir, Die dir mwa, "Regarde cette beauté." Lerla mo kone, sa fer mwa rapel ki Die se enn Die ki kre de grann soz. Amen. Ena defwa nou bizin les nou et pli ouver anver Die pou Die kapav parl avek nou. Amen. Vwala, nou pre pou termine, mo pe al lor mo konklizion. Me sa bann konklizion ki mo pou parle la, se so bann kiksoz ki pou ed zot mintnan fizikman antan ki kretien, seki nou pou dir se lepar ki Die finn kapav, nou kapav experyanse, e seki kan nou finn experyans sa, sa pou kapav ed ou pou kapav tande ki Die ena pou dir dan ou lavi. Me avan mo al delavan, e pou nou kapav terminn sa mesaz la, zot kone konbien li pou vreman bo e bel pou zot sak frer ek ser dan zot lavi, koumans kapav ena kapasite pou antann de Die. Sa pou ed zot boukou e sa pou revolisionn zot lavi dan enn fason inexplikab. Parski sa pou ed zot pou kone pou pran bon desizion, ki Die anvi, kouma mo pou fer li. Sa pou kapav ed zot boukou, boukou, boukou dan zot lavi de toulezour. Amen. E kelkepar la konklizion e le teknik e kouma et konsistan, kouma pou tann Die bien souvan. Amen. Nou donn zot bann teknik kelkepar. La premie soz, se ke ou bizin ena enn dezir premie. Mo donn zot kelke letan. Mo kone mo pe ale kouma enn ti trin. Amen. Me mo demann zot, mo donn zot letan, ok, e pou kapav ekrir sa. Sa li inportan. Li inportan. Amen. La premie soz, se ke ou bizin oze anvi experyans lavwa de Die. Anvi, mo anvi tann Die, mo anvi Die parl a mwa dan mo lavi. Die, li kapav ou lavwa odib, li kapav atraver enn rev, atraver de laparol, ou kapav gagn vizion, tou se soz, se lafason ki Die kapav servi. Amen. Me ou bizin al delavan, ou anvi, ou bizin ena sa dezir la. Amen. Dezir pou experyans Bondie e pou tann de lapar de Die. La deziem soz, se ke ou pa pou kapav tann dan lemosion, ou bizin amenn oumem dan enn plas trankil. Ou bizin ena enn lavi de kalite avek Bondie. Sa 10, 15 minit de priyer la bizin arete. Ou bizin pas dezer ladan. Mo pa pe dir pas 10 er tan, 20 er tan, non. At least, omwin. Regard ki Zezi Kris finn dir a bann, zot pa ti kapav veye e priye omwin 1 er tan, omwin 1 er tan. Sa 1 er tan la bizin ena dan lavi d'enn kretien toulezour. Pou mwa, personelman, mo kapav dir li koumsa, ou ladim de ou letan pou Bondie, se anviron 2.4 er tan par zour. 10 % de 24 er tan, donn mwa 2.4. Sa bizin apartenir a Die. Anfin, sa se out of the norm. Me pou mwa, mo kapav trouv li dan sa kote la. Omwin ti inpe letan. Pandan lazourne, Labib dir twa priye an tou tan. To pe ale dan bis, parl an lang, ouver to Labib, to lir, met enn praise and worship. Catch up with time. Kan to pe al dormi, pas enn 30, 40, 45 minit a priye. Lematin, pas 1 er tan avek Die. Kan to pou azout tou sela, to donn Bondie so letan dan to lavi. Amen. Trwaziem kiksoz, se ke ena letan, donn Bondie letan dan lalektir de laparol. Donn Die letan dan lalektir de laparol. Sa pou ed twa boukou. Katriem, se ador Die pli souvan. Pas boukou letan pou ador Bondie. Dir Die konbien to bon, met enn louanz, adorasion dan zot zorey. Pas letan ou pe fer enn louvraz, glorifie Bondie. Donn Die sa letan la, kan ou loue, ador Bondie, li enn laport ki ouver pou Die kapav kominike e kapav tous ou leker. Mwa mem, plizier fwa, kan mo worship, mo met enn worship, mo kapav, mo larm, mo pe ale dan lavwatir, mo met enn worship, mo larm kapav koule, Die tous mwa dan sa moman la. E lerla Die sansib, fer mo leker vinn pli sansib ankor par rapor a li. Boukou de fwa, mo dir zot, anfin, Die dir, si enn zour ou pe trouv mwa pe roul loto, pe plore, pa akoz mo tris, non. Me selman mo ena enn worship dan sa moman la ke Lesegner pe tous mo lavi e mo glorifie li. Boukou de fwa, mem dan bann moman de tousel mo pe roule, Die parle e Die kominike. Se bann kiksoz ki ou bizin koumans experyanse avek Die. Sinkiem, parl an lang boukou. Pli ou parl an lang, mo apel sa, it sharpen your spirit. Celui qui parle en langue, li edifie limem. Amen. Pas boukou letan parl an lang, ou pe marse, parl an lang, ou dan lakwizinn, parl an lang, ou dan enn bin, parl an lang. Pas letan parl an lang, parski kan ou parl an lang, ou pe parl langaz dezom, pardon, langaz dezanz, pardon. Mo redir, ou pe parl langaz dezanz, nou pe parl langaz dan lesiel. Amen. Mo ankouraz zot. E mo met enn teknik mintnan de kan ou pe priye. Mintnan, kan ou Die parl a ou, ok, Die toultan pou rekonfirm so parol, e se so lagras sa. Amen. Mo pran enn exanp, Dieu dit à toi comme cela, e ok, pardonne, pardonne cette personne. Pou ena enn deziem konfirmasion. Se so lagras sa, parski Labib dir kouma sela, e nou pou pran la depozision dan kikenn kont de temwin. Die toultan li pou konfirm so parol. Amen. Mo pran enn exanp, enn fwa mo ti pe prepar, sa pou ed zot boukou. Mo ti pe demann Die, Segner, ki mesaz to anvi mo prese? Ariv enn sertenn moman pandan lazourne, mo trouv enn kamarad, li vinn avek mwa, dir mwa koumsa, e mo lav lame avek li kouma Pilat, mwa. E finn konfirm le mesaz ki ti ena pou et ansegne a legliz. Se ke Die, li enn Die, kan li anvi azordi ansegn twa, li anvi parle, li pou servi ankor bann lezot kiksoz pou konfirm so parol. Amen. Deziem kiksoz, kan Die finn parl a twa, to pou ena lape dan to leker. Si Die finn dir twa kouma sela, bouze ou kelkepar e pa fer sa proze la, to pou resanti enn lape dan to leker, parski Die se enn Die de pe. La trwaziem soz, se ke si Die finn parle, Die toultan pou mars par devan twa. Amen. Vwala, azordi, se le mesaz ki Die ena anvi partaz a so legliz e Die ena anvi partaz a sakenn dant zot, le Sintespri ena anvi partaz sa, ki depoz sa dan mo leker. E azordi, kan zot pou tann se mesaz, ki zot koumans experyans lavwa de Die parl, kouma Die anvi parle, e tann kouma Die anvi to tann, e kelkepar, to kapav amenn enn lavi de viktwar avek Bondie an antandan lavwa de Die. Amen. Vwala, nou finn termine se swar. Amen. E mo vreman krwar ke se mesaz pou kapav ed zot, met li an pratik, reekout li si pe bizin, me mo vreman krwar ki ena boukou de benediksion e an antandan ki Die ena pou dir lor to lavi. Amen. Kan to pou tann ki Die ena pou dir lor to lavi, to lavi pa pou parey. E nou promet zot ki kan Die pou koumans disting lavwa de Die, klerman, li pou ed zot boukou, boukou pou pa pran bann fos desizion, pa fer bann kiksoz ki pa bizin, ou kelkepar, e diriz zot an erer. Amen. Vwala, nou finn depoz sa dan zot leker se swar. Ki Die li beni zot, on va rendre grâce ensemble avec nous et on va dire à Dieu, Dieu, s'il te plaît, nou pou priye. Amen. E mo feel it from my heart, just downloaded from heaven. Nou pou priye, nou pou poz lame lor zot leker. Amen. Poz lame, ferm zot lizie, nou pou priye. Nou bann serviter de Die, nou pou priye, e nou pou priye enn lapriyer spesifik. E zot pou repet sa lapriyer la apre nou, e nou pou fer zot priye ke Segner ouver nou zorey pou nou kapav tann twa. Amen. Aujourd'hui, on va prier ensemble. Repet sa lapriyer la ansam avek mwa azordi dan zot lakaz. Dir, Papa, dans le nom de Jésus-Christ, mo vinn devan twa se swar. Segner, mo demann lagras e mo demann lafors venant de toi. Segner, pardonn mwa de tou mo pese. E azordi, mo le ki mo lespri li ouver a twa. E azordi, Segner Die, mo le tann de twa. Père, parle à moi, montre-moi, dan to parol to finn dir. Segner, ke le berger, Segner Die, pou mars devan nou, nou pou tann so lavwa e nou pou swiv li. Segner, mo demann twa, dans le nom de Jésus-Christ, elarzi mo kapasite pou antann de twa. Segner, mo le tann to parol e mo le ke toulezour mo lavi vinn vivan. Au nom de Jésus-Christ, mo remersie twa, Papa, e mo dir twa mersi, Père, au nom de Jésus-Christ. Mo resanti dan lemond, nou gard nou lizie ferme, ke plizier personn an se moman finn resanti enn touse de Die, kot la laglwar de Leternel finn tous zot lavi e ki zot lavi pa pou parey dans le nom de Jésus-Christ. Amen. Nou rann gras a Die se swar e nou dir a Die mersi pou le moman ki nou finn pase e nou kapav dir ke azordi koumans antann de la par de Die. Nou dir a Die mersi. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Segner, mo glorifie, loue, exalte twa. Mo dir twa mersi pou to bonte, to fidelite. Que le nom de l'Éternel soit loué, exalté, Papa. Mo aplik le sang de Jésus-Christ dans notre vie, Papa. Que cette parole li kapav enn benediksion, Seigneur Dieu, Papa, pou, Seigneur Dieu, chacun d'entre zot, Papa. Mo glorifie to sin nom, mo exalte to sin nom e mo loue to sin nom, Papa, dans le nom de Jésus-Christ. E nou tou nou dir enn gran amen, amen, amen. Vwala, nou reynion de lansegnman finn termine azordi. Die beni zot, on se voit dimanche à 9h30 pour notre louange adoration. Et puis après ça, vers les 10h, pour notre parole, la parole qui peut être prêchée. E mo donn enn invitasion a tout le monde, partaz le site de l'église pou nou kapav res konekte. Mardi prochain à 6h, pardon, à 19h, 7h, nou pou ena nou reyon de delivrans. Ekoute, de konekte pou kapav e resevwar de Dieu. Et on se voit encore pour vendredi prochain pour notre réunion de l'enseignement. Nou pou fer zot kone kan legliz pe repran normalman, tre prosennman, semenn prosenn nou pe repran, me nou pou pas lezanons, nou pou atann, nou pou konsidere bann kiksoz ki pe pase toutalantour a Lil Moris avan ki nou relas tou bann kiksoz. Que Dieu vous bénisse et que la grâce de Dieu vous accompagne et la gloire de Dieu kouver zot lavi. Soyez bénis dans ce vendredi soir et que la grâce de Dieu accompagne zot. On se voit et Dieu bénisse.